IPFT rok tini misil khai thang pro chinyang misil khai thang dong pro chin nogo habai chini bito habai bit bisingo park khaja gari windshield bui sabai kalang thanga borok beer bottle rok khitar kha chinoro beer bottle bo khitar hoga sorogo tongtoi iko beer bottle beer bottle tai gario phai togoi sabai kalang thanga baskangni windshield chini gate talarjak tongmani borok gate bo sabai kalang thanga nai tong gate bo sabajak gate tokroboi sabai kalang thanga baskangtei nigo mahaya gate tokroboi sabai kalang thanga hojaga yango tin bo sabai kalang thanga tin sabai habai laso gari no sabai kalang thanga baskangni windshield bogan flag bo oro kajak tongmani fuiche kalang thanga yang tei phaimani borok yang tei phai asuk gaingo him phaimani kun jaga bokhoge chinor sing bokhoge phai bathai borok gate tokroboi jeng tipra khayonai chini gate tokroboi sabai ka tokroboi sabai habai gate tokroboi sabai habai talar jak phano chini gari sabai kalang thanga